Un jour, Canut, à l'heure où l'assoupissement ferme partout les yeux sous l'obscur firmament, ayant pour seul témoin la nuit, l'aveugle immense, vit son père, Sveno, vieillard presque en démence, qui dormait, sans un garde à ses pieds, sans un chien. Il le tua, disant « Lui-même n'en sait rien ». Puis il fut un grand roi. Toujours vainqueur, sa vie, par la prospérité fidèle, fut suivie. Quand il passait devant... Il fut plus triomphant, excusez-moi, oh, ce soir est un mauvais soir. Il fut plus triomphant que la gerbe des blés. Quand il passait devant les vieillards assemblés, sa présence éclairait ses sévères visages. Par la chaîne des mœurs pures et des lois sages, à son cher Danemark natal, il enchaîna 20 îles, Fioni, Arnout, Folster, Mona. Il bâtit un grand trône en pierre féodale. Il vainquit les Saxons, les Pictes, les Vandales, le Celte et le Borus, et le Slave aux abois, et les peuples hagards qui hurlent dans les bois. Il abolit l'horreur idolâtre et la rune, et le menhir féroce où le soir à la brune, le chat sauvage vient frotter son dos hideux. Il disait, en parlant du grand César, « nous deux ». Une lueur sortait de son cimier polaire, les monstres expiraient partout sous sa colère. Il fut, pendant 20 ans qu'on l'entendit marcher, le cavalier superbe et le puissant archer. L'hydre morte, il mettait le pied sur la portée. Sa vie, en même temps bénie et redoutée, dans la bouche du peuple était un fier récit. Rien que dans un hiver, ce chasseur détruisit 3 dragons en Écosse et 2 rois en Scanie. Il fut héros, il fut géant, il fut génie. Le sort de tout un monde au sien semblait lié. Quant à son parricide, il l'avait oublié. Il mourut, on le mit dans un cercueil de pierre, et l'évêque d'Arus vint dire une prière et chanter sur sa tombe un hymne déclarant que Canut était saint, que Canut était grand, qu'un céleste parfum sortait de sa mémoire, et qu'ils le voyaient, eux les prêtres, dans la gloire, assis comme un prophète à la droite de Dieu. Le soir vint, l'orgue en deuil se tut dans le saint lieu, et les prêtres, quittant la haute cathédrale, laissèrent le roi mort dans la paix sépulcrale. Alors il se leva, rouvrit ses yeux obscurs, prit son glaive et sortit de la tombe, les murs et les portes étant brumes pour les fantômes. Il traversa la mer qui reflète les dômes et les tours d'Altona, d'Arus et d'Elseneur. L'ombre écoutait les pas de ce sombre seigneur, mais il marchait sans bruit, étant lui-même un songe. Il alla droit au mont Savo, que le temps ronge, et Canut s'approcha de ce farouche aïeul et lui dit « Laisse-moi, pour m'en faire un linceul, ô montagne Savo, que la tourmente assiège, me couper un morceau de ton manteau de neige. » Le mont le reconnut et n'osa refuser. Canut prit son épée, impossible à briser, et sur le mont, tremblant devant ce belluaire, il coupa de la neige et s'en fit un suaire. Puis il cria « Vieux mont, la mort éclaire peu, de quel côté faut-il aller pour trouver Dieu ?» Le mont, aux flancs difformes, aux gorges obstruées, noires, triste dans le vol éternel des nuées, lui dit « Je ne sais pas, spectre, je suis ici. » Canut quitta le mont par les glaces saisies, et, le front haut, tout blanc dans son linceul de neige, il entra par-delà l'Islande et la Norvège, seul, dans le grand silence et dans la grande nuit. Derrière lui, le monde obscur s'évanouit. Il se trouva, lui, spectre, âme, roi sans royaume, nu, face à face avec l'immensité fantôme. Il vit l'infini, porche horrible et reculant, où l'éclair, quand il entre, expire, triste et lent. L'ombre, hydre dont les nuits sont les pâles vertèbres, l'informe se mouvant dans le noir, les ténèbres. Là, pas d'astre. Et pourtant, on ne sait quel regard tombe de ce chaos immobile et hagard. Pour tout bruit, le frisson lugubre que fait l'onde de l'obscurité sourde, effarée et profonde. Il avança, disant « C'est la tombe. Au-delà, c'est Dieu. » Quand il eut fait 3 pas, il appela. Mais la nuit est muette ainsi que l'ossuaire, et rien ne répondit. Pas un pli du suaire ne s'émut.
Et Canut avança, la blancheur du linceul rassurait le sépulcral marcheur. Il allait, tout à coup, sur son livide voile, il vit poindre et grandir comme une noire étoile. L'étoile s'élargit lentement et Canut, la tâtant de sa main de spectre, reconnut qu'une goutte de sang était sur lui tombée. Sa tête, que la peur n'avait jamais courbée, se redressa. Terrible, il regarda la nuit et ne vit rien. L'espace était noir, pas un bruit. En avant, dit Canut, levant sa tête fière, une seconde tache auprès de la première tomba, puis s'élargit. Et le chef Saint-Brien regarda l'ombre épaisse et vague et ne vit rien. Comme un limier à suivre une piste s'attache, morne, il reprit sa route. Une troisième tache tomba sur le linceul. Il n'avait jamais fui. Canut, pourtant, cessa de marcher devant lui et tourna du côté du bras qui tient le glaive. Une goutte de sang, comme à travers un rêve, tomba sur le suaire et lui rougit la main. Pour la seconde fois, il changea de chemin, comme en lisant, on tourne un feuillet d'un registre, et se mit à marcher vers la gauche sinistre. Une goutte de sang tomba sur le linceul, et Canut recula, frémissant d'être seul, et voulut regagner sa couche mortuaire. Une goutte de sang tomba sur le suaire. Alors il s'arrêta, livide. Et ce guerrier, blême, baissa la tête et tâcha de prier. Une goutte de sang tomba sur lui, farouche. La prière effrayée expirant dans sa bouche, il se remit en marche et, lugubre, hésitant, hideux, ce spectre blanc passait et par instants, une goutte de sang se détachait de l'ombre, implacable, et tombait sur cette blancheur sombre. Il voyait, plus tremblant qu'au vent le peuplier, ces taches s'élargir et se multiplier, une autre, aux cieux funèbres. Leur passage rayait vaguement les ténèbres, ces gouttes dans les plis du linceul finissant par se mêler faisaient des nuages de sang. Il marchait de l'insondable voûte, le sang continuait de pleuvoir goutte à goutte, toujours sans fin, sans bruit, et comme s'il tombait de ces pieds noirs qu'on voit la nuit pendre au gibet. Hélas, qui donc pleurait ces larmes formidables? L'infini. Vers les cieux, pour le juste abordable, dans l'océan de nuit, sans flux et sans reflux, Canut s'avançait pâle et ne regardant plus. Enfin, marchant toujours comme en une fumée, il arriva devant une porte fermée, sous laquelle passait un jour mystérieux. Alors, sur son linceul, il abaissa les yeux. C'était l'endroit sacré, c'était l'endroit terrible. On ne sait quel rayon de Dieu semble visible. De derrière la porte, on entend l'Hosanna. Le linceul était rouge, et Canut frissonna. Et c'est pourquoi Canut, fuyant devant l'aurore et reculant, n'a pas osé paraître encore devant le juge au front duquel le soleil luit. C'est pourquoi ce roi sombre est resté dans la nuit et, sans pouvoir rentrer dans sa blancheur première, sentant à chaque pas qu'il fait vers la lumière une goutte de sang sur sa tête pleuvoir, rôde éternellement sous l'énorme ciel noir.